Цхинвалы райдыдта ӕвзӕнгты хсӕн республикӕйы гом чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Уый уагъд цӕуы Тедеты ӕфсымӕртӕ Альберт ӕмӕ Владимиры рухс номыл. Спортивон галуан Олимп-ы сӕ тыхтӕ ӕвзарынц 149 ӕвзонг богалы, куыд Хуссар Ирыстонӕй, афтӕ Цӕгат Ирыстон Алани ӕмӕ Мӕскуыйӕ. Я так считаю, что проведение таких соревнований, такого рода соревнований в республике и за ее пределами будет способствовать росту мастерства наших спортсменов и, соответственно, их представительства уже в составе сборной. Я надеюсь, что и руководитель Федерации спортивной борьбы Джамбулат Ильич Тедеев и с командой своей, и комитет молодежи сделает все возможное для того, чтобы Раз, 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 два, три, раз. наши спортсмены добивались серьезных, хороших успехов Раз. на мировом поприще. Ерысты райдианы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер Тедеты Дзамболат футбол къатӕй схорзӕхджын кодта ерысты хайадисджыты. Уый фӕстӕ райдыдта чемпионат. Ирыстоны ӕппӕты хуыздӕртӕ чи уыд, хӕсынчастӕккӕ зӕджгъай дӕр нӕм ис иу фонджмӕ ссӕдз сывӕллоны, иу ӕртыны иуӕнгус ныччауынч. Мӕскуыйӕ нӕм ис фондз сывӕллоны. Вот, мӕ тынг хорз ӕмвӕзадыл ссӕуынч. Куыд ӕрвылхатт, афтӕ та ныр дӕр Цӕгат Ирыстонӕй ӕрцыдысты бирӕ хъӕбысӕйхӕцджытӕ. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕрвылхатт дӕр стыр ӕхсызгонимӕ ӕрцӕуынц Ирыстоны хуссар хаймӕ. Мӕ ерыстӕ сты сывӕллӕттӕн дӕр, мӕ хистӕртӕн дӕр бӕрӕгбон, бӕрӕгбон. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг ацы бӕрӕгбон, ацы ерыстӕ чи аразы ӕвус адӕмӕн. Ӕвӕццӕгӕн, сӕрмагондӕй Дзамболат Тедеты ӕмӕ ма ацы хъуыддагыл чи батыхсти, алкӕмӕн дӕр стыр бузныг. Сос фылдӕр ерыстӕ уа, уац хуыздӕр у ахуыргӕнджытӕн дӕр, кӕстӕртӕн дӕр. Нӕ кӕстӕртӕ рӕзынч ӕмӕ размӕ цӕуынч ерысты фӕрцы. Ерыстӕм бакӕсынмӕ ӕрбацыдысты бирӕ спортуарзджытӕ. Спортивон галуанмӕ ӕрбацыд Тедеты Альберты мад Чехойты Оля дӕр. Чемпионат уагъд цӕудзӕн дыууӕ боны дӕргъы. Финалон тохтӕ уыдзысты райсом дыууындыккӕгӕм марты. Уӕд уагъд ӕрцӕудзысты ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты схорзӕхджын кӕныны церемони дӕр. Хуриты Батрадз, Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон.